Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Уӕрӕхдӕр кӕнынц Мегафон Южная Осетия-йы лӕггӕдтӕ, мобилон бастдзинады фӕзынд ног тарифтӕ ӕмӕ ныр абоненттӕн бахъуыды рӕстӕджы фадат уыдзӕни сӕрмагонд хыгъд баххӕст кӕнын. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. 15 мартӕй фӕстӕмӕ Мегафон Южная Осетия-йы абоненттӕн фадат уыдзӕн обещанный платежы лӕггӕдты фӕлгӕтты мобилон бастдзинады тыххӕй ног тарифӕй спайда кӕнын. Ахӕм фӕрӕз у иууыл актуалондӕр ӕмӕ тынгдӕр кӕмӕй пайда кӕнынц, ахӕм. Уымӕн ӕмӕ абоненттӕн у ӕнцонвадат. Хӕдзарӕй нӕ рахизгӕйӕ бахъуыды рӕстӕджы гӕнӕн ис сӕрмагонд хыгъд баххӕст кӕнын. Кӕд ныронг райсӕн уыд 35 ӕмӕ 150 сомы, уӕд ныр та алцы нымӕц дзӕвгар фӕфылдӕр. Произошло обновление услуги «Обещанный платеж», в рамках которой появились новые суммы для активации. Абонентам стали доступны новые суммы для активации. Это 900 рублей, 1600 и 2 500. Также напомню, что сумма для активации 30 рублей с данного числа она больше недоступна. Ног тариф бакӕнынӕй 10 боны раздӕр компани Мегафон ацы хъуыддаг ӕппӕт абоненттӕн фехъусын кодта СМС-тӕ сӕм барвитыны фӕстиуӕгӕн. Уымӕй уӕлдай ма компанийы кусӕгон фӕрстӕ фӕзындысты популярон социалон хызӕгты, цыран бакӕсӕн ис ӕппӕт информаци дӕр актуалон тарифты фӕдыл. Более подробную информацию каждый абонент, конечно же, может получить, посетив офисы нашей компании, а также написав нам в личные сообщения в наши социальные сети. Подчеркну, что для большего удобства, учитывая активное развитие информационных технологий, социальные сети, конечно, прочно вошли в нашу жизнь, и поэтому год назад мы приняли решение, что у нас должны быть официальные аккаунты в самых популярных социальных сетях Инстаграм и Фейсбук. Уымӕй уӕлдай ма афтӕ хуынӕг обещанный платежы фӕлгӕтты 300 сом активацийы аргъ у 30 сомы ӕмӕ 600 сом аргъ та у 60 сомы. Все остальные суммы, которые были ранее представлены в рамках этой услуги, доступны для пользования. Это 300 рублей, 600 рублей в том числе. Ногхуыз тарифӕй сӕ бон спайда кӕнын у ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком-ы хызӕгӕй 13 мӕйӕ къаддӕр чи нӕ пайда кӕнын, уыдонӕн. Плитиана Харебат Арнольд, информаци рауагъдабон. Призон бынӕттӕ бацахстам аккагӕй, банысан кодта йӕ раныхасы нӕ горӕты бирӕпрофилон колледжы директор Козаты Лира. Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг чемпионатӕн хатдзӕгтӕ саразгӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕвдыст ӕрцыд ролик дӕр. Студенттӕ стыр цымыдисӕй сӕ хъус дардтой йӕ хайадисджытӕ сӕ хӕслӕвӕрдтӕ куыд арӕхстджынӕй ххӕст кӕнынц, уымӕ. Чемпионат WorldSkills Russia-йӕн хатдзӕгтӕ саразыны мадзал байгом колледжы директор Козаты Лирайы раныхасӕй. Чемпионаты нӕ республикӕйӕ хайад истой ӕртӕ студенты Дзабиты Марик, Дзеранты Валерий ӕмӕ Тедеты Мерседес. Директор радзырдта конкурсы фӕстиуджытӕ ӕмӕ WorldSkills Russia-йы скондмӕ Хуссар Ирыстоны бацыд куыд ахсджиаг у, уый тыххӕй. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ мах WorldSkills Russia-йы сконды не стӕм политикон аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Конкурсы нӕ минӕвӕртты арӕхстдзинады гъӕд ӕмӕ ӕмвӕзадӕн махӕн нӕ бон аргъ кӕнын у ӕрмӕстдӕр цас баллтӕ ӕрӕмбырд кодтой, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ абон махӕн нӕ бон зӕгъӕн у, призон бынӕттӕ аккагӕй кӕй бацахстам, уый, банысан кодта раныхасы Козаты Лира. Представили на этом региональном российском чемпионате нашу республику. Что внешне, что своей работой, что своим достойным поведением – они выступили настолько хорошо, что там все были удивлены. И мы, естественно, не можем им не поаплодировать и не сказать, какие вы молодцы. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой Ахуырад ӕмӕ зонады министрады къухдариӕгады дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕвдыст ӕрцыд ролик чемпионатӕй йӕ фыццаг бонӕй суанг йӕ фӕуды онг. Студенттӕ стыр цымыдисӕй сӕ хъус дардтой йӕ хайадисджытӕ сӕ хӕслӕвӕрдтӕ куыд арӕхстджынӕй ӕххӕст кодтой, уымӕ. Ацы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕрты сразӕнгард кӕндзӕн хуыздӕр сахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ радон чемпионаты хайад райсынмӕ. Ацы хъуыддаджы фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта Ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали. Весь мир сегодня повернулся в сторону среднего профессионального образования именно потому, что экономика на самом деле зависит только от вас, от людей, которые умеют делать. А потом уже, когда ты что-то умеешь делать руками, ты можешь выбирать высшее учебное заведение, ты можешь представлять достойно науку. А какая наука без практики? Сами можете ответить на вопрос. Поэтому, конечно же, мы рады вас будем потом видеть и на научных площадках, но еще и на тех площадках, которые были представлены в вашем фильме, профессиональных площадках. Гасситы Натали бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта ерысты хайадисджытӕн ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн, кӕцытӕ куыстой студенттимӕ ӕмӕ сӕ бацӕттӕ кодтой тынг хорз. Министр дӕр сразы WorldSkills Russia-йы скондмӕ бацӕуын ахсджиаг кӕй у, хорз уаид ахӕм ерыстӕ махмӕ дӕр ауадзын, банысан кодта уый. Махӕн нӕ бон у ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕй уӕм сӕрыстыр, уымӕн ӕмӕ се нтыстытӕм гӕсгӕ сты уый аккаг, банысан кодта Ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса. Участие в любых международных конкурсах – это всегда проба сил, проба возможностей. И год от года это участие нам доказывает, что мы, несмотря на прошедшую войну, несмотря на те лишения и невзгоды, которые мы с вами пережили, мы не только можем, мы можем очень достойно выступать, мы можем завоевывать призовые места, мы можем быть даже победителями. И это все, дорогие мои, ваша совместная работа. Сӕ хъомылгӕнинӕгты архайдӕй райгондӕй баззадысты ахуыргӕнджытӕ дӕр. Уыдон бирӕ тыхтӕ бахардз кодтой уыдон конкурсмӕ бацӕттӕ кӕныныл. Йе студенттӕй сӕрыстыр у хӕринаггӕнӕг, кондитеры хайады рауагъдадон ахуыры дӕсны Келыты Валентина дӕр. Чемпионатӕй йӕ тӕлмӕнтыл ӕрдзырдта ерысты хайадисӕг Дзабиты Марик дӕр. Уый фыццаджыдӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ ахуыргӕнӕгӕн, кӕцы ӕппыныдзух уыд йӕ фарсмӕ ӕмӕ йӕм йӕ хъус дардта. Хочу сказать спасибо Келеевой Валентине Велиновне за то, что она меня подготовила к этому чемпионату, научила меня готовить все, ну, те пироги, которых я раньше никогда не готовил, и за то, что она меня там поддерживала за все время чемпионата. Уый фӕстӕ цытджын ӕгъдауӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ерысты хайадисджытӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ бацӕттӕ кодтой ацы конкурсы хайадисджыты. Ӕнахуыргӕнджыты хорз амындӕй студенттӕн сӕ бон не суыдаид ахӕм аккаг ӕнтыстытӕ равдисын. Мадзал фӕцис ирон адӕмон кафт Хонгӕ, кӕцы сӕххӕст кодтой ерысты хайадисджытӕ. Ацы кафт ма уыдон акодтой WorldSkills Russia-йы сыхгӕныны рӕстӕджы дӕр. Плитьяна Дехты Сима Багаты Азиз, информаци рауагъдабон. Ӕрымысыдысты йын йӕ рухс ном, ӕрдзырдтой йын йӕ сфӕлдыстадон цардвӕндагыл. Ирон литературӕйы хъӕздыг бынтӕ чи ныууагъта, уыцы фысджытӕй сӕ иу уыд Дзугаты Геуӕрги. Зынгӕ фыссӕджы райгуырдыл сӕдӕтӕ азы сыххӕсты цытӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд мысӕн изӕр. Ардӕм хуынд ӕрцыдысты нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ фыссӕгӕн йе ввахс адӕм. Анахарсисы номы республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд Дзугаты Георгийы мысӕн изӕр. Уый нымад у Ирыстоны ирон дзырдаивады дзырдарӕхст адӕмон фыссӕг, поэт ӕмӕ тӕлмацгӕнӕгыл. Йе сфӕлдыстадон дыргъдоны йӕ дидинӕг цӕхӕр кӕмӕн ракалдта, йӕ нӕртон сфӕлдыстады хъӕлӕс Иры кӕмтты кӕмӕн азӕлыд, йӕ уӕздандзинад, йӕ фарн фӕзминаг кӕмӕн сты, уыцы Дзугаты Хасӕхъойы фырт Георгийы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 110 азы. Мадзалмӕ ӕрбамбырд сты Ирыстоны сфӕлдыстадон интеллигенцийы, наукӕйы, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, Георгийы бинонтӕ, горӕты скъолаты ахуыргӕнджытӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ студенттӕ, библиотекӕты кусджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Библиотекӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хайады сӕргълӕууӕг Сланты Заирӕ цыбыртӕй ӕрдзырдта Дзугаты Георгийы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Георгий райгуырд 1911 азы Хуссар Ирыстоны, йӕ мады ӕрвадӕлты хъӕуы Дзуары бын. Дзугаты Хасӕхъойы хӕдзары Георгий куы райгуырд, уӕд ын йӕ хистӕртӕ Стыр Хуыцауӕн цы рӕсугъд куывдтытӕ фӕкодтой, уыдон хорзӕй ӕрцыдысты уарзон хъӕбулыл ӕмӕ дзы Ирыстонӕн рауад фӕзминаг ӕрдхӕрӕны гуырд. Курдиатджын поэт Дзугаты Георгий ӕнувыд ӕмӕ хъаруджынӕй фӕлӕггад кодта Ирыстоны литературӕйы рӕзты хъуыддагӕн. Дзугаты Георги ссардта фӕндаг чиныгкӕсӕджы зӕрдӕмӕ. Йӕ фыццаг чиныг мыхуыры рацыд 1935 азы, кӕд фыссын раджы райдыдта, уӕддӕр. Чиныгкӕсӕг йӕ зӕрдӕмӕ уӕлдай хӕстӕг айста автобиографион роман «Карды комыл». Фыссӕджы хӕдбындур курдиатыл дзурӕг сты йӕ бирӕ радзырдтӕ «Фӕскъӕвда хурбон», «Хъӕбӕрсӕст» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Йӕ хъус дардта сывӕллӕтты литературӕмӕ дӕр, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн рӕдау ӕмӕ ахадгӕ хуынысты йӕ пьесӕтӕ, аргъӕуттӕ, Хуры хъӕбул ӕмӕ арсы уазӕг. Хъӕлдзӕг радзырдта, фӕлӕ уӕддӕр Георгийы сфӕлдыстады иуыл стырдӕр бынат ахсынц аив ӕнцонӕмбарӕн ӕвзагӕй фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ сабион авдӕн, мӕ райгуырӕн хъӕу, Дӕ фендӕй мӕ риуы цӕмӕн судзы арт? Кӕмфӕнды фӕхӕтон, нӕ рох кӕнын дӕу, Мӕ фӕндыры хъистӕй хӕрын дын ӕз арт. Уӕд дын ӕз ныммӕлон, мӕ куырдуаты рӕсугъд, Мӕ сурӕт куы уына дӕ цӕст. Уӕд-иу мӕм кӕддӕрау дӕ мидбылтыл бахуд, дӕ сыгъдӕг зӕрдӕ ӕрмӕст. Дзугаты Георгийы ӕмдзӕвгӕтӕ тӕлмац ӕрцыдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтӕм. Докладгӕнджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ зынгӕ фыссӕг йӕхӕдӕг дӕр хорз тӕлмац кодта уырыссаг ӕвзагӕй Пушкины, Лермонтов, Исаковский ӕмӕ ӕндӕр поэтты уацмыстӕ. Уартӕндон уӕйыг фӕйлауы, сау быдыры сауджын, сойджын риу. Хъӕлдзӕг цардӕй зӕрдӕрайӕ, зӕрдӕкуыстимӕ ссиу. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты Георгиимӕ лӕгӕй-лӕгмӕ зонгӕ чи уыд ӕмӕ йе сфӕлдыстадӕн ӕмбӕлон аргъ чи скодта, уыдон. Ӕз мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ зыдтон Георги. Георги курдиатджын поэт уыди, ӕрдзӕй йын егъау курдиат уыди, курдиатджын прозаик уыдис. Драматургийы фадыгмӕ цыдӕр рӕстмӕ нӕ равдӕлди, сырфыст аудоныл театрдзаутӕ тынг бацин кодтой. Йе нусы жанры йӕ куыст къаддӕр у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йе мдзӕвгӕты ӕмбырдгӕндтӕ, йӕ радзырдтӕ, йӕ романтӕ, мӕнӕ сын загъта, Ирыстоны царды хорздзинӕдтӕ, цухдзинӕдтӕ аразын цы хъуыди, уыдӕттӕ Георги иуылдӕр фӕдзырдта йӕ радзырдты. Тынг ивынц. Мӕ рӕстӕджы та куы ивой нӕ, уӕддӕр ми куыд классик, афтӕ хъуамӕ баззайа нӕ ирон адӕмы историйӕ мӕ баззайи нӕмӕнгӕй. Ахӕм та ма ноджы Хуыцау куы раттид, уӕд мах уыдзыстӕм амондджын. Мах дӕр стӕм амондджын ирон адӕм. Ирон адӕм тынг амондджын сты. Кӕй нын ис Къоста, кӕй нын ис Абайты Васо, кӕй нын Георги мӕ Георги хуызӕттӕ. Нафи уыдонӕн мах амондджын стӕм. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй Георги стыр аргъ кодта зарӕгӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы тӕгтӕ арф агайдтой зарӕджы зӕлтӕ. Уый хорз зыдта, зарӕг кӕй у ӕнусон фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ кӕй хизы. Йе мдзӕвгӕтӕ фылдӕр сты лирикон ӕмӕ сыл ирон композитортӕ ныффыстой зӕрдӕмӕхъаргӕ зарджытӕ, кӕцытӕ абон дӕр зӕлынц Ирыстоны алы къуымты. Дзугаты Георгийы номыл хъуыстысты бирӕ хорз мысинӕгтӕ йемӕ зонгӕ чи уыд, стӕй йе сфӕлдыстадӕн аргъ чи кӕны, уыдонӕй. Ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Георгийы фырт Къоста. Фыццагӕн фыццаг ныхасӕн дӕр бузныг ныхас ис ӕмӕ дой бузныг дӕн мӕнӕ нӕхи Валерийӕн Кокенӕн. Йӕ фӕсвӕдон сырӕзти мазал, ацы диссаджы хорз куыстуаты галуанӕн. Йемӕ Хуыцау ноджы бирӕ фылдӕр раттӕд ахӕм хорздзинӕдтӕ нӕ тонты бын. Махӕрдыгӕй хорзӕн кӕддӕриддӕр бузныг ӕмӕ лӕггад. Дзугаты Георгийы сфӕлдыстадон ӕнтыстыты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыди кады нысаны орденӕй. У Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат. Йӕ уацмыстӕ йын ахуыр кӕнынц астӕуккаг скъолаты ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм донфыцӕгӕн марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй фондз ӕхсӕвы 0 градус. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр мит уӕлдӕфы хъӕрмад бон ӕртӕ ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.